Méditation de Reinhard Hirtler. Good morning, good morning, good morning. Bonjour, bonjour, bonjour. We are moving on, and today we are talking about verse 6, which says, This love means living in obedience to whatever God commands you. Nous continuons et parlons aujourd'hui du verset 6, où il est fait mention, cet amour signifie de marcher dans l'obéissance envers tout ce que Dieu nous ordonne. I find it really interesting that the Apostle John connects obedience with showing our love to God. Je trouve très intéressant que l'apôtre Jean relie l'obéissance à la manière dont nous démontrons notre amour envers Dieu. And of course, which means we show our love to one another. These two are connected. Ce qui naturellement signifie aussi que nous devons montrer de l'amour les uns envers les autres. Ces deux choses sont reliées ensemble. Many Christians, when they hear about obedience and we have to obey, we have to do this, they connect it to the old covenant and to the law, which is not true. Bien des chrétiens, lorsqu'ils entendent parler d'obéissance et que nous devons obéir, le relient avec l'ancienne alliance et les lois. Mais cela n'est pas juste. Allow me to teach you something that's very crucial when we talk about the new covenant. J'aimerais t'enseigner quelque chose qui est vraiment important lorsque nous parlons de la nouvelle alliance. Many terms that are used in the new covenant and in the old covenant mean exactly the same, but the way we get there is different. De nombreuses notions utilisées aussi bien dans l'ancienne alliance, dans la nouvelle alliance que dans l'ancienne alliance signifient exactement la même chose, mais le chemin pour y arriver est différent. For instance, in the Old Testament, the Bible speaks about righteousness. There were people who were righteous before God. The Bible speaks about sanctification. God says, sanctify yourself. Dans l'Ancien Testament, la Bible parle par exemple de justice. Il y avait des personnes qui étaient justifiées par Dieu. La Bible parle de sainteté. Dieu dit sanctifie-toi. The Bible uses the term grace. Noah found grace in the eyes of God. La Bible utilise le terme grâce. Noé trouva grâce aux yeux de Dieu. So what is the difference then between using these words in the Old and in the New Covenant? Alors, quelle est la différence entre l'utilisation de ce mot dans l'ancienne et la nouvelle alliance? In the Old Covenant, you were considered righteous by doing the right things. In the Old Covenant, you were sanctified by you making yourself sanctified. Dans l'ancienne alliance, tu étais justifié lorsque tu faisais des choses justes et tu étais sanctifié du fait que tu te sanctifiais toi-même. In the New Covenant, Jesus makes us righteous, Jesus sanctifies us, but Jesus still wants us to live righteously and holy. Sous la nouvelle alliance, c'est Jésus qui nous justifie, mais il veut tout de même que nous menions une vie juste et sanctifiée. In other words, in the Old Covenant, we did and God responded. In the New Covenant, Jesus did and we respond. En d'autres mots, sous l'ancienne alliance, nous agissions et Dieu répondait. Sous la nouvelle alliance, Jésus a accompli et nous répondons à son œuvre. In the Old Covenant, we had to obey in order to be blessed. In the New Covenant, we are blessed. Therefore, we are expected to obey. Sous l'ancienne alliance, nous devions obéir afin d'être bénis. Sous la nouvelle alliance, nous sommes bénis. C'est pourquoi nous devons obéir. You see, to obey God was as important in the Old Covenant as it is important today. It always has been important to God. Il était autant important sous l'ancienne alliance d'obéir à Dieu qu'aujourd'hui. C'était toujours important pour Dieu. The only difference is that if I do not obey today, God's blessing is not going to be removed, but God is still displeased with me. La seule différence est que la bénédiction divine ne s'en va pas si aujourd'hui je n'obéis pas, mais il sera tout de même mécontent de moi. Sometimes Christians think that just because I don't get punished when I disobey, in the new covenant, obedience is not that important, but it is crucial. Les chrétiens pensent parfois que sous la nouvelle alliance, l'obéissance n'est pas si importante, seulement du fait que nous ne sommes pas punis lors de notre désobéissance, mais c'est déterminant. In my understanding and in my opinion, in the new covenant, obedience is even more important than it was in the old covenant, and I will explain to you why.
Selon mon avis et mon opinion, l'obéissance sous la nouvelle alliance est encore plus importante que sous l'ancienne alliance. Et je t'explique pourquoi. Because in the old covenant, obedience also had the kind of tone of selfishness attached to it. If I obey, it's for my benefit. I get something good from God. Sous l'ancienne alliance, l'obéissance avait une sorte de sous-entendu égoïste. Lorsque j'obéissais, il se passait ceci en ma faveur. Je recevais quelque chose de bon de la part de Dieu. In the new covenant, there's no more selfishness because the blessing of God will never be removed. Therefore, I obey because it touches his heart so deeply. Sous la nouvelle alliance, il n'y a plus d'égoïsme, car la bénédiction de Dieu ne s'en ira jamais. J'obéis car cela touche profondément son cœur. Look how beautifully John puts this. He says, this love means living in obedience to whatever God commands us. Regarde comment Jean le formule si bien. Il dit, cet amour signifie que nous devons vivre dans l'obéissance envers tout ce que Dieu nous demande. Jesus gave everything to us, and it was a token of his deep, deep love for us. Jésus nous a tout donné en signe de son profond amour envers nous. And he desires above everything else for us and him to have a really deep, intimate relationship. Et il aimerait par-dessus tout que nous ayons une intime et véritable relation avec lui. We love him, as we saw in 1 John chapter 4, verse 19, because he first loved us. Nous l'aimons car il nous a aimés le premier, comme nous l'avons vu en 1 Jean 4, 19. Can you imagine, Debbie and me, who've been married now for almost 39 years, Libby et moi sommes mariés depuis presque 39 ans. you imagine that I keep telling Debbie, sweetie, I love you so much. Oh, I love you so deeply. Everything that is mine is yours. Imagine-toi si je disais toujours à Debbie, chérie, je t'aime tant, je t'aime si fort, tout ce qui m'appartient t'appartient aussi. And Debbie says, I'm so grateful for your love. It is so amazing that you love me so much. Thank you. I love you too. Et Debbie dirait, je suis si reconnaissante pour ton amour, c'est super, car tu m'aimes tant et je t'en remercie et je t'aime aussi. But then when I ask her, sweetie, could you do me a favor, please, and could you do this? She says, no. Sweetie, do you mind next week Daniel is coming to our house? Could you get his bedroom ready? She will say, no. Sweetie, can we go out and eat tomorrow? No. How would this even make sense? Mais lorsque je lui demande, ma chère, pourrais-tu me faire une faveur, s'il te plaît? Peux-tu faire ceci? Elle dirait non. Je demande alors, ma chère, la semaine prochaine, Daniel viendra chez nous à la maison. Pourrais-tu préparer sa chambre? Elle dirait non. Chérie, pouvons-nous aller manger à l'extérieur demain? Non. Quel sens cela ferait donc? We say we love each other, but then we don't do what the other asks. Every logically thinking person knows this makes no sense. Si nous disons que nous nous aimons, mais que nous ne faisons rien de ce que l'autre demande, chaque personne avec une pensée humaine logique sait que cela n'a aucun sens. So we do not obey God to get something from him, but we do obey God as an expression of having received his love and returning it. C'est pourquoi nous n'obéissons pas à Dieu afin de recevoir quelque chose de sa part. Nous lui obéissons car c'est l'expression de notre reconnaissance face à son amour envers nous. And I will see you tomorrow. À demain.